Despierta. Despierta. Despierta, Jody. Despierta. Jody. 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 Hay un mundo entero aquí. Un universo de bosques y lagos, de montañas y ríos. Está a nuestro alrededor. Solo hay que escuchar atentamente para oírlo susurrar. No es el cielo ni el infierno. No hay Dios ni diablo. Es solo un sitio en el que seguimos existiendo después de morir. Mi alma lo explora sin descanso y aún no he visto más que una parte. Estoy en todas partes y en ninguna. Puedo disolverme en la nada o volver a estar completa. Puedo fundir mi alma con otros o estar más sola de lo que nunca ha estado ningún ser humano. Todo esto es posible. Simplemente con desearlo. Sigo observando vuestro mundo. Velo por aquellos a los que amo. Me gustaría que supieran que estoy ahí. Que estoy bien. Estrecharlos entre mis brazos una vez más. Decirles que les echo de menos. Pero debo conformarme con estar a su lado. Invisible. Transparente. Como un recuerdo distante. Sé lo que ha pasado y lo que está por pasar. Conozco todas las opciones. Veo la oscuridad que se avecina. Debo quedarme un poco más. Aún me queda mucho por hacer. Antes de partir para ver lo que hay. Más allá. Me paso horas mirando fijamente al vacío, viendo pasar las imágenes. Las veo una y otra vez, como un televisor que nunca se apaga.
No sé por qué veo todo esto, pero hay algo que sí sé. Ocurrió de verdad. Si estoy sola, oigo una voz en mi cabeza. Me habla. Dice que hay cosas que he de saber. A veces cierro los ojos y es como si volara. Atravieso las paredes. Veo colores en la gente y descubro lugares lejanos sin salir de mi habitación. La voz dice que no lo cuente, pero tengo miedo. Sobre todo si estoy sola en la oscuridad. Porque hay cosas en las sombras. Ruidos extraños. Susurros en la oscuridad. La voz dice que no pasa nada. Que desaparecerán. Pero no me dice qué son esas cosas. Y me da miedo preguntarle. Suelo tener el mismo sueño. Todo parece tan real. Los sonidos, los olores, la luz. En el fondo, sé que no es solo un sueño. Es como un eco. Un eco de lo que está por venir. Debo prepararme. No tengo mucho tiempo. Solo estoy segura de una cosa. Nunca volveré a estar sola. Thank God. I was so afraid I lost you.